Bueno, mi guachito, yo tengo cualquier experiencia en la constru, tengo los mejores temas en YouTube y en Spotify. En este video voy a mostrarte de pana cómo por reparar una volcanita si la guate le mojó por la lluvia, por la ducha o por el guate para que no le pague a ni un won. Lo primero que tenéis que hacer es conseguirte un cortacartón, cortar la parte que está con humedad, mi guacho, ponerle un maguachi si la agua está muy tieja, la tiráis para afuera, mi guacho, funa donde están los tabiques, hazle una guía, mide de pana el puro pedazo que vaya a repararle, corta una volcanita nueva, échale yeso, líjalo y píntalo, yera.